nyang deungoe dan bisa menikmati acara geutanyoe dan juga bisa didengar oleh seluruh umat muslim di seluruh Aceh. Alhamdulillah, mudah-mudahan keikhlasan dari seluruh warga gampông dan pemuda neubalah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan sebagai info tambahan kepada seluruh hadirin dan hadirat, juga kepada seluruh pendengar Radio Mutiara di mana pun saudara berada, untuk jadwal kamoe untuk malam singoh, insya Allah kamoe siaran langsung di Gampông Pulo Lhèe, Gampông Jumpa, Kecamatan Lamloe. Kemudian untuk malam lusa, malam nyoe gohlom ditamong jadwal. Jadi mungkin na yang ingin mengadakan dakwah malam lusa, meunyoe na ingin disiarkan radio untuk malam nyoe, malam nyoe kamoe mantong kosong untuk malam lusa. Kemudian tanggal 19 kamoe kembali hadir di Balua Kulu. Nyan informasi tambahan kepada seluruh pendengar radio di mana pun Anda berada. Hadirin kaum muslimin dan kaum muslimat sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, tiba jih kepada saat yang geutanyoe preh-preh, yaitu acara pokok dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gampông Panton Bunot di malam yang berbahagia nyoe, yang akan peusampoe dan disampaikan oleh Teungku Hajar Aswad dari Bireuen. Harapan daripada panitia kepada seluruh hadirin dan hadirat sidang pengunjung dakwah yang berbahagia, deungoe dakwah beuabéh-abéh, deungoe dakwah bék tikhan-khan, bék sampai hana meuho ujong, hana meuho urang. Jadi, sigohlom Teungku neutreun penutup beserta doa, nyoe sama-sama geutanyoe tetap di sinoe untuk tadengarkan ceramah dan mauizah yang disampaikan oleh gurée geutanyoe bersama. Maka oleh sebab nyan, ulôn tuan selaku MC atau protokol nibak malam yang berbahagia nyoe mengucapkan ribuan terima geunaséh atas segala perhatian dan lôn tuan lakée meu'ah apabila na kesilapan dan kesalahan dari ulôn tuan. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teumpat dan watée kamoe seurahkan keupada gurée, keupada gurée deungon banmandum hormat kamoe peusilahkan. Baik, rekan semuanya, kini tiba saatnya untuk sama-sama kita mendengarkan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Teungku Hajar Aswad dari Bireuen. Kami dari tim Radio Mutiara FM yang berada di lokasi acara di malam hari ini di Panton Bunot, ya, mudah-mudahan acara di malam hari ini berjalan dengan lancar. Baik semuanya, selamat mendengarkan. Ramé. Dit that ureueng inong goe inoe. Oke, neuk cok peurumoh saboh hana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagée tabi saleuem keu manyét goe. Blah anoe nyang na seuôt, blah anoe hana. Ureueng agam leubeh lom geuim keudroe geuhing geuh. Hai mak, sigohlom lôn ulang sigoe teuk lôn peugah bacut jeuet. Akibat beu-o taseuôt saleuem lhée boh peukara neubi di Allah. Teudeungoe beugét. Nyang peurtama, bagi ureueng kaya-kaya nyang beu-o seuôt saleuem, fangfo roh nyang rayeuk. Nyang keudua, bagi ureueng nyang beu-o seuôt saleuem, aneuëk muda-muda watée diduek bak jambo jaga dalam keudée kupi, teunggik-enggik prakeu roh ibabah lom. Nyang muda. Nyang habéh lôn pike nyang keulhée mi. Putra Teungku, neudeungoe keunoe. Bagi nyang janda-janda, nyang dara-dara, meunyoe beu-o seuôt saleuem, han meurumpok lakoe. Lôn tanyong bak dara gampông nyoe, na galak beuna lakoe? Hana galak, hana seuôt. Bah maté BL keudroe, bék meukawen, bék meukawen, bah maté BL keudeh. Tabukti sigoe teuk ci, taeu na peue hana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupa jih mantong galak keu lakoe. Tak iya mati BL. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. As-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wat tahirin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidin nabi kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hai. Hai. Poh sinyak au. Ci peuseungab, mak, ci peuseungab. Ka han jeuet neupeuseungab, neugiduek, na bagah seungab. Bandum-bandum jeuneh pujoe mari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana di Allah nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe umu panyang, seuhat badan, waras pikeran, nyang seuhingga di geutanyoe ka sama-sama berkumpul bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Hana laén maksud dan tujuan, nyang peurtama hanya seumata-mata tamita ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, hanya seumata-mata tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang berbahagia nyoe mantong neupeuduek di dalam até nurani geutanyoe dua boh nikmat. Nyang dua boh nikmat teuseubut akan dipeuseulamat geutanyoe di saát nyawöng beupisah deungon badan. Nyang dua boh nikmat teuseubut akan ditulông geutanyoe dikala tuboh geupasoe di dalam kuburan. Nyang dua boh nikmat teuseubut akan meunjadi payong singoh dikala geubangkét oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di blang padang mahsyar. Toh teuma nikmat nyan ureuëng syiek lôn? Itulah nikmat iman dan nikmat Islam nyang sampoe inoe hat malam mantong Allah satukan di dalam até geutanyoe insan. Man kiban cara ureuëng syiek nyang berbahagia nikmat iman barô ditulông geutanyoe? Kiban cara nikmat iman akan jeuet keu rakan geutanyoe di saát geutanyoe talôb di dalam kuburan? Kiban cara nikmat iman teuseubut akan jeuet keu payong di saát geutanyoe neubangkét oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di blang padang mahsyar? Beuna bak geutanyoe hai ureuëng syiek lôn lhée boh peukara. Bila lhée boh peukara nyoe na bak geutanyoe, insya Allah iman teuseubut akan beumanfaat bagi geutanyoe sampoe nyawöng beupisah deungon badan. Peukara nyang phon beuna bak geutanyoe sifeuet takwa. Kiban takwa? Meunyoe tabaca di dalam kitab-kitab nyang dipelajari oleh aneuëk geutanyoe, takwa, tapeubuet ubena buet nyang neuyue di Allah, takeubah ubena buet nyang neutham di Allah di dalam agama, nyan takwa. Meunyoe takalon di dalam kitab laén lom, takwa adalah mempergunakan nikmat anggota tuboh nyang ka neubri oleh Allah Subhanahu wa Taala bak jalan nyang ka neuridha di Allah. Allah Subhanahu wa Taala tujoh boh anggota tuboh neubri bak geutanyoe. Bila tujoh boh anggota nyoe geutanyoe arahkan bak jalan nyang neuridha di Allah, beuneuyakin hai ureuëng syiek lôn, maté geutanyoe akan membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon meunan neupeugah Teungku? Ingat that lôn watée tabaca di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Kiban disinan meutuléh, di saát Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan bak malaikat Malik Maut, kiban neukheun di Allah, "Wahai malaikat lôn Malik Maut, treun gata keunoe u bumoe, gata tarek nyawöng si hamba lôn rot babah." Maka treunlah malaikat Malik Maut untuk geujak tarek nyawöng geutanyoe rot babah. Di saát malaikat Malik Maut neudong geujak tarek nyawöng geutanyoe rot babah, peue dikheun mak, di pahala zikir nyang pernah geutanyoe peugah, nyang pernah geutanyoe ucap deungon babah? Peue dikheun hai abu, di pahala baca Al-Qur'an nyang pernah geutanyoe baca? Peue dikheun hai ureuëng syiek lôn, di pahala seulaweuet nyang pernah geutanyoe meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hai malaikat Malik Maut, uroe nyoe hai malaikat Malik Maut, hana jalan bagi droeneuh wahai malaikat Malik Maut untuk neujak tarek nyawöng si hamba nyoe rot babah. Malaikat Malik Maut neutanyong bak babah, "Hai babah, pakon hana jalan lôn untuk jak tarek nyawöng si hamba nyoe rot babah?" Dikheun di babah mak, "Hai malaikat Malik Maut, beuneuteupeue di droeneuh, babah nyoe sabe-sabe dibaca Al-Qur'an, babah nyoe sabe-sabe ditem baca zikir, babah nyoe sabe-sabe item baca seulaweuet keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jih uroe nyoe hai malaikat Malik Maut, hana jalan dan hana cara bagi droeneuh untuk neujak tarek nyawöng si hamba nyoe rot babah." Teugleng malaikat Malik Maut mak. Sehingga woe malaikat Malik Maut jak meungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, ya Allah, di saát lôn tarek nyawöng si hamba Malaikat Hai mak. Hai. Peue peugah nyan? Hana deungoe lé. Ata meunoe dakwah asai tapeugah masalah agama, guru geupeuklot-plot droe geuh. Meunyoe tapeugah ata lucu-lucu nyang geupeusingét punyueng-punyueng geucungke lom. Asai ka tapeugah nyang gét-gét, alah teungku, gak soe beuet keunan. Bèk lé karu. Na pakat ilèe? Ka keuh ka lheueh geutarek rot jaroe hana sé cit. Nyang teurakhir Allah neupeurintah teuk, Hai malaikat Malik Mawöt, ka han hase rot jaroe, tron di gata tarek rot gaki. Maka geudong teuk malaikat Malik Mawöt geujak tarek nyawöng geutanyoe rot gaki. Nyang gét-gét nyan malaikat Malik Mawöt ka toe nyoe. Watée geuneuk tarek rot gaki di malaikat Malik Mawöt nyawöng geutanyoe, dikheun di amal keubajikan nyang peureunah geutanyoe peubuet ngon gaki. Malaikat Malik Mawöt, hana jalan bagi droeneuh malaikat Malik Mawöt untuk neujak tarek nyawöng si hamba nyoe rot gaki. Malaikat Malik Mawöt neutanyong, "Pakon meunan gaki?" Hai malaikat Malik Mawöt, gaki nyoe sabe-sabe jitem jak bak majeulis taklim. Gaki nyoe sabe-sabe jitem jak bak dakwah. Gaki nyoe sabe-sabe jitem jak peudong jamaah lam meulasah. Gaki nyoe sabe-sabe jitem diibadat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jih uroe nyoe, hai malaikat Malik Mawöt, hana jalan bagi droeneuh untuk neujak tarek nyawöng si hamba nyoe rot gaki. Teugleng malaikat Malik Mawöt. Seuhingga woe malaikat Malik Mawöt jak meungadu bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Rot babah ka lheueh lôn tarek, ya Allah. Rot punyueng juga ka lheueh, ya Allah. Rot mata juga ka lheueh, ya Allah. Rot jaroe juga ka lheueh lôn tarek, ya Allah. Rot gaki juga ka lheueh lôn tarek, ya Allah. Meusipat han jiteubiet nyawöng, ya Allah. Allah neupeurintahkan bak malaikat Malik Mawöt, mak. Neukheun lé Allah bak malaikat Malik Mawöt, "Hai malaikat Malik Mawöt, tamong di gata lam syeuruga. Cok siôn keureutah dan polpen. Gata tuléh disinan bak keureutah, nan lôn deungon nan Muhammad, itulah kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka tamonglah malaikat Malik Mawöt lam syeuruga, cok keureutah dan polpen, neutuléh teuk disinan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Neutanyong di malaikat Malik Mawöt bak Allah, "Ya Allah, ka lheueh lôn tuléh, ya Allah, kiban lôn peugöt?" Malaikat Malik Mawöt, gata peutreun, gata peudiyeueng-diyeueng bak hamba lôn nyang gata neuk tarek nyawöng, supaya nyawöng jih jiteubiet meusigoe deungon kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka treunlah malaikat Malik Mawöt. Geupeuleumah-leumah bak geutanyoe mi keureutah nyang meutuléh kalimah la ilaha illallah. Geupeudiyeueng-diyeueng, geupeudiyeueng-diyeueng. Teungoh tahe-tahe takalon, maka jiteubiet teuk nyawöng geutanyoe meusigoe deungon kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama deungon ureuëng syiek lôn, geutanyoe maté membawa, soe peugah, yakwa, iman. Na peureulée maté membawa iman, mak? Meunyoe peureulée maté membawa iman keupada Allah, anggota tuboh nyang ka neubri di Allah Subhanahu wa Ta'ala tapeurgunakan bak jalan nyang ka neuridha di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syarat nyang keudua, iman teuseubut barô beurguna bagi geutanyoe, iéleumé beuna. Na beuet hinoe, mak? Pajan beuet? Sigoe minggu padum goe? Dua goe. Cok uroe sigoe, leuhô sigoe. Aneuk muda na beuet inoe? Pajan? Malam minggu. Malam minggu beuet. Ka, mak? Iman beurguna bagi geutanyoe, hai mak, meunyoe seukira jih bak geutanyoe na iéleumé agama. Meunyoe tapeugah droe teu ureuëng meuiman keupada Allah, tajak beuet han tatem, nyan hana kira. Teungku, ilôn meuiman keu Allah, teungku, lôn peucaya keu Allah, taibadat cula calo, hana iéleumé, hana makna iman. Keumpat, aduen. Oh. Syarat nyang keulhée, iman barô beurguna bagi geutanyoe, beuna bak geutanyoe sifeuet malée. Keu soe beumalée? Keu Allah. Malée teuh hana taseumbahyang. Hai mak, hai, lôn tanyong jeuet. Watée hana neuseumbahyang na malée na? Keu soe? Keu meulintée. Ngon meulintée malée. Aduen watée hana neujak jeumaáh Maghrib langsung ulang meulasah na malée neuh. Malée ngon soe? Ngon yah tuan hana mangat. Keu Allah, hom teungku. Ka meunan. Beumalée geutanyoe keu Allah. Allah ka neubri umu geutanyoe, Allah ka neupeusehat tuboh geutanyoe, Allah ka neubri raseuki keu geutanyoe. Beuna malée teuh di saát hana tatem ibadat. Beuna malée teuh keu Allah di saát tapeubuet maksiet. Beuna malée teuh keu Allah di saát tapeubuet buet nyang neumurka di Allah. Nyan mak, meunyoe kana lhée boh peukara nyan hai mi nyang meutuwah, iman ka sempurna bagi geutanyoe, sama dengan iman tersebut akan dipeuseulamat geutanyoe di saát nyawöng berpisah dengan badan. Rahmat dan sejahtera. Mari saban-saban beuseuring-seuring dan beukayém-kayém geutanyoe meuseulaweuet keupada sidroe junjungan alam, itulah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau sekalian, seterusnya kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang mantong Allah peusinggah sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Takdim penghormatan pertama sekali kepada Yang Mulia Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga seterusnya kepada Teungku Keuchik. Takdim penghormatan seterusnya kepada Ketua Pemuda dan Aneuk Muda. Takdim penghormatan seterusnya kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Hai mak. Ho nyan? Ho? Hah? Lheueh gampông hana sinyal HP batat lom. Hai. Ho? Oh. Mi. Mak, na teulah lheueh neujak keunoe? Aduen na teulah lheueh neundang? Beutôi? Oh, beutôi, meunyoe na, oh, pasti teulah neuh. Sagoe mi blah noe na teulah neuh, mak? Pakon neutanyong meunan, Teungku? Jawaban jih, hai meunoe, 3 minggu ka u likot ban neudeungoe nyang ceuramah malam nyoe Teungku Hajar Aswad. Batée itam. Teubayang bak ureuëng gampông nyoe Teungku raya panyang meubrewok putéh idong mancong lom. Tahu-tahu ka teudong ikeue ron ka lagée geulepak. Lagée geulepak teugom Teungku. Hai mak, itam-itam lôn hana kalah mak lagée itam boh salak. Adak itam-itam kôb jai ureuëng galak. Itam lôn hai mak lagée itam batée Hajar Aswad. Ubena ureuëng nyang meuagama agama Islam geupeusapat péng geujak u Arab. Trok u Arab geujak com batée Hajar Aswad. Bagi droeneuh kawöm mak, han ék neukeubah péng meuploh-ploh juta. Neuwoe u rumoh jinoe neucok péng 2 juta sapo geulantoe neujak u Arab, neucom lôn mantong sigoe sapo. Hai kon jeuet 2 juta ongkoh com. Tajak u Arab 30, nyoe keunoe mak 2 juta, hana lôn lakée. Kon jeuet? Oh. Peubuet ka keunan. Asai tapeugah com-com teukhém-khém ureuëng that gura abit. Tapeugah masalah agama peureuseh lagée, oh, keubiri coh piet di manok teuhing keu meunan. Kah? Ai. Padum jeuem jeuet lôn tuan peugah haba malam nyoe? Padum jeuem, mak? Hah? Hana gadôh klo lôn. 10 jeuem. Neuék droe lôn woe lôn. Hai. Sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba, teuleubeh awai lôn tuan peugah saboh ceurita kon jeuet. Ék neudeungoe? Oh, bék neupeugah haba apa? Di masa dilée mak na sidroe peumuda. Nyang peumuda nyan ka meuthon-thon di meukeuluwarga hana geubri aneuëk miet di Allah. Meuploh-ploh thon hana aneuëk jih. Nyoe na iéleumé bagi ureuëng hana aneuëk miet. Deungoe keunoe. Meuploh-ploh thon lheueh meukawen hana aneuëk miet. Jadi bak saboh uroe aneuëk muda nyan meujak duek teuh bak keudè kupi. Teungoh diduek-duek bak keudè kupi dideungoe di aneuëk muda nyan. Peue deungoe Teungku? Di gampông siblah na sidroe teungku nyang mustajabah doa. Teungoh jieb-jieb kupi deungoe. Itiek kupi-kupi hinan ibayeue bagah-bagah, ijak woe jak peugah bak peurumoh. Iplueng iwoe, crrrr, iplueng. Ka meunan su honda lam glé. Hinoe lagak-lagak honda lôn. Ka keuh, troh rumoh ikheun teuk, "Hai mai." Ka meunan, kon teumeunak, ayo, peugah teumeunak. "Hai mai, peue na bang?" "Bunoe bak lôn duek-duek bak keudè kupi, lôn deungoe i gampông siblah na sidroe teungku nyang mustajabah doa. Jadi, hai tanyoe kon hana aneuk miet teuh. Jinoe tabeudôh dua-dua teuh tameurumpok ngon teungku nyan, tayue meudoa kiban cara geutanyoe beuna aneuk miet." Ka keuh beudôh teuk lakoe ngon peurumoh. Ka keuh geubeudôh. Geujak, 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 ka trok bak rumoh nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Piôh, gét. Peue na pakat aneuk muda?" "Hai na hajat bacut, Teungku." "Peue hajat?" "Meunoe Teungku, i kamoe ka 5 thon meukeuluwarga hana neubri aneuk miet lé Allah. Jadi keunoe, hai tujuan kamoe keunoe meuyue jak meudoa bak Teungku kiban cara kamoe beuna aneuk miet." "Oh gét." Geukheun lé teungku nyan, "Hai mi, aneuk muda, barô lôn tem meudoa keu gata beuna syarat." "Peue syarat?" "Watée singoh aneuk gata ka lahé, tapeuglah kaôi bak raja jén." Ka gawat. Meupikeran lé aneuk muda, "Geuthat gawat teungku nyoe, aneuk-aneuk miet geupeuglah kaôi bak raja jén. Pakon han u seumeujid beureunuen mantong." "Laén hana syarat, Abu?" "Hana." Geutanyong lé teungku nyan, "Peureulée beuna aneuk miet, peureulée beuna syarat?" "Hai beuna aneuk miet." "Ah, meunyoe peureulée beuna aneuk miet, ikot lagée lôn peugah." "Ka keuh?" "Ka keuh jeuet Teungku, watée na aneuk kamoe, kamoe peuglah kaôi bak raja jén." Ka keuh woe teuk. Uroe meugantoe deungon uroe, minggu meugantoe minggu, buleuen meugantoe buleuen, ka meunan-meunan. Ka meunan-meunan? Ka meunan-meunan. Lheueh meunan-meunan, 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 ka lahé. Ka lahé. Lheueh lahé, hôi teuk mai, hai yah, hai keunoe ilée. Sinyak ka lahé nyoe. Jadi, meunyoe lahé sinyak tanyoe geupeugah lé teungku pulan jéh geuyue peuglah kaôi bak raja jén. Beudôh lakoe cok parang-parang, sôk silop-silop, meuseutôt teuk rata uteuen. Abéh uteuen, abéh paya, abéh abeuk geuseutôt raja jén, meusaboh hana meurumpok raja jén. Ha, ék geupike meuguwoe teuk geupeugah bak ureueng inong geuh. Hai mai, abéh abeuk-abeuk, abéh krueng-krueng lôn seutôt raja jén hana meurumpok. Alah hai cut bang hai, peue ka susah neuh, jinoe tabeudôh tameurumpok lom ngon teungku jéh, tatanyong bak gobnyan pat toh raja jén. Beudôh teuk aneuk muda nyan jak tanyong teuk. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam. Peue na pakat aneuk muda?" "Meunoe Teungku, i kamoe sinyak ka lahé. Jadi luwak seutôt raja jén lôn neuk peuglah kaôi hana meurumpok-rumpok." Geukheun lé teungku nyan, "Aneuk muda, jinoe jak woe ju. Raja jén kok mudah taseutôt." "Pat toh Teungku?" "Tajak ju bak dakwah, meunyoe lam dakwah na ureueng awai woe nyang keuh nyan raja jén." Nyan. Meunyoe ureueng inong awai geuwoe, raja. Aneuk muda awai woe, aneuk muda jén. Hai teujeuet kheun keudroe. Ka taeun teuk meunyoe awai beudôh, ka ibeudôh jén. Ibeudôh iwoe aneuk miet, aneuk miet jén. Ureueng inong tuha, tuha jén. Ureueng agam tuha woe, ka keuh meunurot nyan laju. Nyoe lakée meu'ah, Abu. Keuteuka peugah kheun keu ureueng tuha jén. Ka mak. Dakwah bak malam nyang berbahagia nyoe hai ma, memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tuan panyang peugah haba mak, lôn tanyong ilée kon jeuet. Kon jeuet mak, kiban tapeugah haba inoe, beukreueh-kreueh ataupun beulimiek-limiek? Beukreueh-kreueh. Ureueng inong galak nyang kreueh-kreueh. Hai meunoe Teungku, I kamoe beuna lucu, Teungku. Lucu hana bak Teungku. Pakon hana? Ilôn watée lôn jak u dayah, Teungku hantom peureunah geupeurunoe lucu keu lôn. Lagu, lagu pih hana bak lôn. Pakon hana, Teungku? Watée lôn jak u dayah, Teungku watée ateueh balée hantom peureunah geupeurunoe bak lôn cara meulagu. Man meuseu teukeudi lam ruweueng teuk na meutarek, "Tap tam sihe miskom belo ojo lena. Tip-tip sabe dipeugah meuhe seumbahyang hana." Nyan Teungku jeuet neugoe ata kalon bak Facebook. Ka mak? Dakwah bak malam nyoe memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama dengan Nabi Muhammad neupeulahé di ateueh peurmukaan bumoe nyoe oleh Allah. Yang pertama hanya untuk membawa rahmat bagi sekalian alam. Keu bukti Teungku, Allah neukheun di dalam Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan gata, wahai Muhammad, hana kamoe peutreun gata di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, wahai Muhammad, hanya untuk membawa rahmat bagi sekalian alam. Rahmat yang pertama yang neumé di Rasulullah dengan sebab Nabi Muhammad lahé, itulah agama Islam. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe tapeugah cinta lôn keu Nabi, lôn sayang that-that keu Nabi, lôn nyoe umat Nabi, na ka mak geutanyoe tajaga agama nyang ka neumé di Nabi Muhammad? Ureuëng syiek lôn, na ka uroe nyoe neujaga agama nyang ka neumé di Rasulullah? Toh salah saboh jih seumbahyang. Na ka neuseumbahyang siuroe simalam limong boh watée? Pajan watée geumpa neubi di Allah. Peugah lôn kok brat cinta keu Nabi Teungku. Lôn sayang that-that keu Nabi Teungku. Lôn nyoe lôn akui droe umat Muhammad Teungku. Seumbahyang, ôk. Jak beuet, nyan lambek alergi kolesterol. Nyoe meunan? Ya. Hai mak, sigohlom lahé Nabi Muhammad di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, meunyoe tabaca di dalam kitab Khulasah, "Kana al-Arabu qabla Islam musyrikina ya'budunal asnam wa yuqaddisuha." Sigohlom Nabi Muhammad lahé sama deungon agama gohlom na. Kiban keuhidupan ureuëng jahiliyah? Keuhidupan ureuëng jahiliyah sigohlom Allah neupeulahé Nabi Muhammad di ateueh peurmukaan bumoe nyoe hanyalah menyembah patung-patung berhala Lata wa Uzza. Uroe nyoe takalon ka teuulang keumbali. Ata nyang jipeubuet lé ureuëng jahiliyah uroe nyoe ka meu-ulang lom. Hai, ata nyang jipeubuet lé ureuëng jahiliyah uroe nyoe ka meu-ulang lom. Kiban meu-ulang Teungku? I kamoe Teungku hana meuseumbah patong. Kamoe Teungku hana meuseumbah apui. Kamoe Teungku hana meuseumbah mata uroe. Memang geutanyoe umat Muhammad hana taseumbah sapeue, tapi meu Allah Taala hana taseumbah, soe leubeh biadab? Soe biadab? Hai. Até ka kreueh bacut ka teuim geuh, até lucu-lucu geuhing. Hai mak. Na sayang neuh keu Nabi mak? Na brat sayang neuh? Na cinta keu Nabi? Beujujur neuseuôt beuh. Sagoe nyoe na cinta neuh keu Nabi? Keu lôn na cinta neuh? Soe keuneuk yatim? Aduen na cinta keu Nabi? Oh. Ureuëng cinta keu Nabi, ureuëng sayang keu Nabi, itulah ureuëng-ureuëng nyang item jaga agama nyang ka neumé di Rasulullah. Toh agama neumé di Nabi, itulah Islam. Geutanyoe uroe nyoe bak babah sagai peugah lôn cinta keu Nabi. Bak babah sagai tapeugah lôn sayang that-that keu Nabi. Lôn nyoe umat Nabi, tapi agama nyang neumé dari Rasulullah tagila-gila ngon aki. Nyoe bukon. Hai nyoe bukon. Nyoe. Keu Ahok na beungéh neuh, mak. Keu Ahok na beungéh neuh. Aduen, keu Ahok na beungéh neuh. Keu lakoe droeneuh hana seumayang, hai mak, na beungéh neuh. Pat tacok. Lakoe hana seumayang, meulintée hana seumayang, neucak bubu neubeuet lam ateueh idang, neusimanok-manok lom. Soe biadab? Biadab tanyoe ngon Ahok. Ka bèk lé, jeuet meunan lé. Hah? Asai na dukung jeuet. Nyang jiôh woe hideh, teungku kupreh geuh hideh enteuk. Ka beureh pahi, peulé manyèt rot krueng. Hai. Ureuëng nyang peuhanco agama, nyan keuh ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe bukon. Meunyoe geutanyoe umat Muhammad hana taseumayang, nyan keuh geutanyoe nyang peureuleuh agama nyang ka neumé dari Rasulullah. Lakoe di rumoh hana seumayang, lakoe tanyoe ureuëng peureuleuh agama. Peurumoh geutanyoe hana seumayang, peurumoh geutanyoe nyang peureuleuh agama. Aneuëk geutanyoe hana seumayang, aneuëk geutanyoe nyang peureuleuh agama. Meulintée geutanyoe hana seumayang, meulintée nyan keuh nyang peureuleuh agama. Jeuet, jeuet meunan. Keumpat, mak. Hai mak, watée aneuëk neuh hana seumayang, mak, na tom neudhôt? Hah? Hai watée aneuëk neuh hana seumayang, na tom neudhôt? Pajan? Watée buleuen puasa beu jak teurawéh. Lakoe droeneuh hana geubeudôh éh suboh, na tom nak sut ié neuseumayang suboh? Na? Nyang peugah cinta keu Nabi. Meunyoe cinta neuh keu Nabi, hai mi nyang meutuwah, singoh beungoh lakoe droeneuh galom seumayang suboh, cok ié seuneurah, peureuk jua ateueh. Neuteujeuet sut? Pat neuteujeuet kok geutaleuek lhée neunteuk? Huh? Peue mangat mita lakoe? Ika mola agam-agam nyoe mita peurumoh kok mangat ka nyoe aduen. Ka mak. Hai. Islam uroe nyoe hai mak ka hanco, ka hanco Islam. Ka hanco agama uroe nyoe. Soe peuhanco, Teungku? Awak kafé? Kon. Awak kafé hana ijak keunoe u Aceh jak bom meuseujid. Awak kafé hana ijak keunoe u Aceh jak tot Quran-Quran. Awak kafé hana ijak keunoe u Aceh jak tot dayah-dayah. Tapi kiban cit awak kafé dipeureuloh akidah ureuëng Aceh mak. Awak kafé ijak keunoe u Aceh, ipeureuloh akidah ureuëng Aceh deungon dua boh dakwah nyang disebarkan keunoe u Aceh di awak kafé. Ta-eu jinoe ék na peue hana beuh. Mudah-mudahan gampông nyoe hana, sapeue tan hinoe. Dakwah nyang peurtama, dakwah awak kafé, itulah dakwah bil maqal. Kiban dakwah bil maqal, Teungku? Dakwah, ya dakwah lagée ureuëng Aceh dakwah. Tapi uroe nyoe hana ata nyan hinoe. Pakon? Kareuna diteupeue di awak kafé, i Aceh mantong le that teungku-teungku dan dayah-dayah. Sehingga itarek dakwah nyan, ikirém dakwah laén, itulah dakwah bil hal. Dakwah bil hal nyoe kheueh nyang dapat merusakkan moral dan akidah-akidah aneuëk ureuëng Aceh. Hai, mak, na TV rumoh neuh? Na TV rumoh? Jameun mak kon watée ubit-ubit lôn jameun. Mungken gohlom lahé ureuëng droeneuh watée ubit-ubit lôn nyan. Ka lahé ureuëng droeneuh? Gohlom, oh. Ka. Jameun awak kafé ikirém keunoe u Aceh TV itam putéh. Kiban TV itam putéh nyan, Teungku, watée tapeudeb srek meubreuet-breuet prak baru deuh gamba. Ikalon di awak kafé lagée nyoe ka kukirém TV u Aceh, akidah ureuëng Islam, akidah ureuëng Aceh gohlom geureuloh. Maka ipeugét teuk parabola. Ikirém parabola keunoe u Aceh. Puta dipasoe di lam TV-TV nyan Teungku, artis-artis teulanjang. Oh noe isôk rok mak. Oh noe isôk rok nyoe bukon. Isôk rok oh noe, isôk bajée umpung-umpung mirik di uluwa. Nyan. Sehingga ata nyan ditiru di aneuk geutanyoe mak. Ditiru di aneuk geutanyoe. Sôk leuweuh jing phon awak Jawa ideh sôk, awak lam TV, awak Jakarta sôk. Pungo aneuk geutanyoe ureuëng Aceh, bloe lé jing likak-likak até keu keudè kupi likak-likak. Ék meutali habéh. Alheuh nyan dikalon di aneuk dara geutanyoe mak lam TV isôk bajée keutat-keutat. Bloe aneuk dara tanyoe sôk bajée keutat-keutat, meubungkôh-bungkôh luwa. Igop itôp jih bungkôh. Nyan dakwah awak kafé. Toh lom dakwah awak kafé nyang dapat merusakkan moral dan akidah aneuk ureuëng Aceh. Ikirém keunoe u Aceh HP. HP ikirém u Aceh. Jameun ikirém HP, HP 3.315. Bena Teungku 3.315 ubé sabon cak sampan HP. Meunyoe tarhom tikoh maté tikoh. Ikalon di awak kafé lagée nyoe ka kukirém HP keunoe u Aceh galom reuloh akidah ureuëng Aceh. Maka ikirém teuk HP bak watée ipeuék bacut HP daun, HP cangguk pop. Neuturi lé HP cangguk pop? HP kodok. Oh, cangguk pop mah. Alheuh ikirém nyan ipasoe memori-memori, dikalon hana sit lom, hana can sagai. Ipeugét teuk cara laén. Ikirém HP uroe nyoe nyang leubeh canggih lom. Putra ipasoe lam HP nyan Facebook. Facebook. Alheuh nyan ipasoe lom WA keunan. Sehingga aneuk geutanyoe uroe nyoe mak reuloh moral di mak. Ngon peue reuloh moral Teungku? Video call. Aneuk droeneuh mak hinoe peue gampông nyoe aduen? Beunot. Panton Beunot. Aneuk agam ideh i Bireuen mak. Aneuk agam i Bireuen deuh ieu dara droeneuh mak eu. Horai eu Teungku rot HP. Nyoe bék lé peugah hana keunan ilée. Bék ôk hanjeuet keunan gampông droe. Ka keuh alheuh nyan cok lom i dara tanyoe Facebook, cek foto, cek foto. Ilong ya habéh u buke, watée foto ilin lidah lom. Hai, nyang lin-lin lidah putra ilée. Oh, aneuk droeneuh lin lidah, aneuk droe. Geukheun lom keu aneuk geuh. Ka. Alai tanyong lom kirém foto si dara, kirém keu si agam, agam kirém keu dara. Nyan teungoh kirém-kirém nyan hana ithée mak eu. Ikheun di aneuk agam, aneuk agam palis mak. Palis aneuk agam, peugah rahsia bacut. Palis jih. Hara palis Teungku, dirayu, irayu, irayu. Nyang kiban cara, bajée aneuk inong beuteusut. Hana patéh tanyong. Cinta nyang agam nyoe bukon nyoe kah? Oh, pengalaman. Irayu Teungku, adek na sayang ke abang, adek na cinta ke abang, cium dong satu kali, pak, ipeuduek rot HP. Ka rot HP telepon. Kalau adek sayang ke abang, buktiin dong, coba kirim fotonya, krak ikirém. Adek gi ngapain, gi bobok, kirim fotonya, prak ikirém deungon éh u matai guléng dara tanyoe pungo. Ya habéh lôn pike hinoe hana. Dek peubuet teungoh ék-ék, kirém dong fotonya, prak ikirém deuh ék-ék lé kirém. Alah hai dara pungo. Ka, na beungèh ni dah? Hah? Ilôn yakin aneuk dara gampông nyoe gèt-gèt mandum, pakon sinyal HP hana. Tapi leubeh bahaya hana sinyal HP, aduh. Leubeh bahaya awaknyan. Nyoe. Kobra bahaya pih inoe hana. Toh lom dakwah awak kafé nyang ipeureuloh moral akidah ureuëng Aceh. SS. Sabu-sabu. Hinoe hana. Hana inoe bak hana sinyal. Sabab jih sabu-sabu peureulée sinyal lom. Kah? Ha, hinoe na awak meukat sabu-sabu? Awak pip le? Awak meukat, ha, Hana, awak pih saboh geureubak. Hai aduen, sabu-sabu nyan jipeuhanco utak aneuk ureuëng Aceh. Bah beungéh toke sabu-sabu malam nyoe. Nyang peureulôh utak aneuk ureuëng Aceh, nyang keuh buet ureuëng Aceh. Toh, toke sabu-sabu. Nyang meukat sabé, nyang peubloe sabé, nyang peulindong sabé, leubeh biadab daripada ureuëng kafé. Na inoe. Na inoe. Hai mak, i rumoh droe na saboh sapo inoe. Meulintèe-meulintèe na. Meunyoe na neupeulihara beugöt neusie iték-iték ateueh beungoh neubi bu ibeuh. Meunyoe lakoe droeneuh na singoh beungoh neupeusoe bulukat, neupeusoe bulukat, neupeusijuek. Iroe ku han ék kupike, han ék kupike, na dupak han ék kupike. Itanyoe meunyoe na aneuk agam meuseu meulintèe teuh imé moto Fortuner, adak sabu-sabu, hana masalah Teungku. Nyang peunteng Fortuner. Pih hinoe hana. Hinoe sapu tan, pat cit ureuëng langét. Na beungéh ni dah? Hah? Tuk kadang beungéh nyoe. Hana? Jeuet meunan peugah haba? Hai peue han jeuet ma droe deungoe lôn nyang peugah? Keumpat mak. Kah? Toh nyang peureulôh akidah ureuëng Aceh sabu-sabu. Teungku, kamoe sabu-sabu hana, nyang na bakong teuma ni cit. Na bakong inoe? Hai, na bakong inoe. Kubah keu lôn 3 kilo beutôi lam moto. Ulang sigoe teuk, nyang peubloe sabé, nyang meukat sabé, nyang peulindong sabé leubeh biadab daripada Yahudi. Idrab 15 juta ka lheueh leubeh biadab daripada Yahudi. Nak gak jeulaih deuh deungoe ju. Bak radio pih deuh nyoe. Ata jinoe sam idrab 15 juta lheueh keuban paléh ureuëng. Nyoe kan? Hukôm kan sagok-sagok, hana sagok-sagok. Sagok, eh, sagok, eh, lheueh. Nyoe kan? Nyang meukat boh 100, idrab, idrab. Nyang meukat boh 100. Boh 100 na. Nyang meukat-meukat boh 100, 3 tahun penjara. Nyang iteumé 2 kilo, 3 kilo, jok péng 30 juta u luwa. U paléh bit. Jeuet-jeuet meunan lé. Peue han jeuet man. Pak nyan awak nyan leubeh paléh, nyan leubeh paléh. Keumpat mak. Hai, keumpat. Oh, nyang peureulôh moral aneuk ureuëng Aceh, itulah sabu-sabu. Kah. Meunyoe cinta neuhai mak keu Nabi, sayang that-that keu Nabi, neujaga agama nyang neumé di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keumpat mak, uroe nyoe ata jahiliyah mandum ka troh keunoe. Mandum ka troh keunoe u Aceh ata jahiliyah. Putra Teungku judi. Judi na lam gampông. I kamoe hana Teungku, hana mé-mé judi kamoe. Mé batée nyan na. Judi kamoe sapu tan, sapu tan Teungku. Mé batée nyan biasa Teungku. Biasa mé batée. Keumpat. Na beungéh nilai. Lagu hana, meunyoe hana lagu. Padum jeuem jeuet peugah haba, sijeuem jeuet. Sijeuem ka jeuet jiôh tawoe. Ilong jeuet hana woe beunada barô inoe saboh. Le. Kiban BL ni. Ata pèh trok keunan datang. Abak ladôm meunoe ju Teungku, ha, iroe ku ha ék ngon Teungku. Peue Teungku dah meukawen ngon jakrong keunong. Ipike Teungku leh-leh pura-pura Teungku. Hai teupeu sigoe geureutok jakrong sineuk. Teungku siga geureutok jakong sineuk, sineuk. Hai kon nyan, watée treun hinoe Teungku, terima kasih sab langkée. Oh. Mai inoe lhée peuet neuk lhée hom. Thang-thang mata hi peuet thang. Hai biasa daerah Pidie peuet, ah. Man taeun tu. Bék-bék neucok katé ilok, ilok hana kupiké nyan. Pakon hana dipiké Teungku, hai kali piké panitia, piké lôn malam. Nyang panitia muphom. Ka nyoe? Nyoe mata eunteuk. Icok. Icok. Nyoe kon, bék cok katé nyan. Ka mak. Hai ka. Lakoe droe hana seumayang, lakoe peureuleuh agama. Keumpat dum. Ureueng inong hana seumayang, ureueng inong peureuleuh agama. Lakoe tanyoe hana seumayang, lakoe tanyoe peureuleuh agama. Dumna mak bala neubri lé Allah bagi ureueng nyang peuhanco agama. Luar biasa bala neubri lé Allah. Meunyoe geutanyoe ka takeubah seumayang, hana taseumayang, lakoe tanyoe hana seumayang, aneuëk tanyoe hana seumayang, meulintée geutanyoe hana seumayang, bala neubri lé Allah mak luar biasa. Putra nyang phon teungku, Allah neucok beureukat bak umu. Pat tanda teungku ka neucok beureukat bak umu lé Allah? Umu neupeusinggah lé Allah keupada geutanyoe, puluhan tahun Allah neubri umu. 40 thon Allah neubri umu. 50 thon neubri umu. 60 thon neubri umu. Tapi ngon umu nyan geutanyoe sabe-sabe maksiet keu Allah. Ngon umu nyan sabe-sabe geutanyoe murka keupada Allah. Nyan beurtanda keubeureukatan bak umu ka neucok pulang di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keuseunangan nyan bèk dot-dot nyan. Neupeuleueh dak ilôn, neupeuleueh mandum yue na bagah treun, neupeuleueh. Neupeuleueh, ka peuleueh, peuleueh bi, neupeuleueh. Tamah lom, hinoe sang hana meu'en KB-KB. Le aneuk miet hinoe. Hai nyoe teungoh ka musém kon pilkada. Ka nyoe pilkada. Hai mak, na neutupat beda pilkada ngon pil KB? Hana neutupat. Pil KB kalau lupa jadi. Hai tuwoe tajép ka jeuet kana aneuk miet lom. Pilkada bang ka jadi lupa. Kiban jadi lupa teungku? Masyarakat top lông, top lông, top lông, top lông. Meunyoe ka top lông kubi breueh. Meunyoe ka top lông kubi pulan. Ka top lông kubi pulen. Bang ka lheueh, ho, ka gadoh. Nyan pilkada. Pi malée hana peugah politik nyoe. Ha, drop mundur. Ka mak. Toh lom tanda-tanda beureukat bak umu ka neucok pulang lé Allah. Umu nyang ka neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala hana tatem mita ileumèe agama. Sehingga bah hana ileumèe agama taibadat teuk. Cula calo taibadat uroe malam. Tameulakée lom bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, beuamphon desya. Ya Allah, ya Rabbi, neupeumudah raseuki." Sedangkan ibadat nyang taibadat uroe nyoe hana ileumèe agama. Bèk taharapkan ibadat tersebut neubri pahala di Allah. Bèk taharapkan ureueng syiek lôn singoh uroe kiamat akan neubri syurga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai. Hai, hai. Kadang-kadang. Ma nyang namiet gampông hana yai kureueng. Hana yai geureuntak teuh. Hai mak. Hana deungoe lé, ya? Deungoe mantong. Hana trép lé 20 menit teuk sagai. Nyang trép woe keudeh. Bèk na woe. Oh, nyoe bèk woe duek inan. Taibadat keu Allah uroe nyoe taseumayang, mak. Cula calo taseumayang siuroe simalam limong boh watèe. Tajak beuet hantom na. Majelis taklim hantom taikot. Pengajian nyan sit hanjeuet meuto teupih. Nyan bèk taharapkan ibadat nyan geuteurimong lé Allah. Juga bék taharapkan singoh uroe kiamat Allah neubalah syurga keupada geutanyoe. Pakon meunan Teungku? Rasulullah mak neupeugah, "Salasatun la tadkhulul jannah walau shalla, walau shama, walau zaka, walau hajja." Lhée boh golongan manusia nyang hán neupeutamong lam syurga di Allah, walaupun keudeh manusia nyan ureuëng beuribadat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang phon toh Teungku, rajulun la yuhibbu ilma wa ahlahu. Golongan nyang phon ureuëng-ureuëng nyang hán geupeutamong lam syurga di Allah, walaupun keudeh ureuëng nyan ureuëng beuribadat keupada Allah. Ureuëng hana cinta keupada ilmu agama, juga hana cinta keupada ahli ilmu. Kiban Teungku tatanda ureuëng hana cinta keupada ilmu agama? Dikala majlis taklim na geuadakan di dalam masjid, dikala majlis taklim na geuadakan bak meulasah-meulasah, dikala majlis taklim na geuadakan bak dayah-dayah, dikala majlis taklim na geuadakan bak balée-balée, ngon majlis taklim hana tatem toe, nyan beutanda geutanyoe hai ureuëng syiek lôn hana cinta keupada ilmu agama. Hai mak, mak, nan deungoe lé, ya? Deungoe tang. Oh. Lam 3 minggu padum goe beuet ureuëng inong? Padum goe? Ureuëng tuha. Aneuëk dara nyang 3 minggu padum goe? Hana beuet aneuëk dara inoe. Maté BL goe. Aneuëk muda na beuet inoe. Pajan? Malam Sabtu. Lam 3 minggu padum goe? Tiga. Nyoe saran malam nyoe. Toh ketua pemuda? Hana deuh ketua. Ketua pemuda, han. Ojor. Kon kajak ulang tha. Oh. Saran lôn tuan, lagée nyoe kompak-kompak aneuëk muda ngon ketua pemuda. Hah? Saran lôn tuan malam nyoe lôn mohon keupada ketua pemuda dan aneuëk muda. Meunyoe ureuëng droeneueh beutôi-beutôi sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, neuakui droeneueh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai seupôt singoh nyang azan di meulasah aneuëk muda, nyang dong imum aneuëk muda, nyang seumeubeuet aneuëk muda, na pakat? Ék coh. Na pakat? Peuh. Lôn kok brat sayang keu Nabi, kok brat that. Tabukti, kamoe peugöt mulod raya-raya, peugöt mulod luar biasa, mewah-mewah, pasang payong lom. Watée seumayang, ék coh. I teungku bunoe sampoe han lôt lam lasah seumayang, payah dong ideh lôn. Peunoh aneuëk muda seumayang. Peunoh. Nyang dong imum aneuëk muda cit lôn tuan. Lôn keureuléng aneuëk muda, ya Allah, ho ka aneuëk muda. Peue hana meu-eu seumayang aneuëk muda? Hana, kolesterol. Hah, hah, dara. Bék katem meukawen beuh. Ureuëng inong geuyue mita lakoe, kan syarat mita lakoe dua sagai. Nyang peurtama, lakoe tanyoe akai beugöt. Syarat geuh akai teungku beuna seumayang. Meunyoe ureuëng hana seumayang, nyan akai brok. Brok akai ureuëng hana seumayang. Ya. Pakon neupeugah brok teungku? Kok brat brok ureuëng akai hana seumayang? Kok brat that brok? Geuceumeucu geuteujeuet. Geuteunak ureuëng inong pih geuteujeuet. Teungku, adak ureuëng na seumayang kok teuga sit geuteumeunak. Puhan na puhan teuga geuteumeunak, seumayang hana iéleumé. Nyang keunyan fungsi mita iéleumé. Keubék manyak-manyak abéh inong peureulée kawen. Wen. Nyang dara-dara mak lakoe. Nyang agam-agam mak moh. Até na Watèe na aneuk payah saboh keudéh lom, mak teuk keudéh lom, ayah keunoe lom, watèe na aneuk keudéh lom. Meukawen mudah that-that meukawen. Na teuingat neukheun di aneuk miet, di aneuk miet, di aneuk miet. Na tom deungoe-deungoe. Meunyoe gohlom sép ileumèe, bèk jilèe tamita judo. Beudarakan jak meununtut, supanak jeuet bak meuatoe. Buet meukawen hana payah, cukôp mudah dara barô. Asai ka na péng keu nikah, keu peurata ngon keu kaso. Seungab teuhi teuha haba teuga pluek, teuha. Lom. Lom. Teungoh beungoh bloe kasét di Beureunuen bah, puta keudroe. Keumpat mak. Toh lom ureuëng han geupeutamong lam syeuruga di Allah, walaupun keudeh geutanyoe taibadat keupada Allah. Ureuëng-ureuëng nyang hana galak keupada ahli ileumèe, hana galak keu teungku. Beungéh teuh na teungku peudong dayah lam gampông. Malah talét lom tapi trok. Keu teungku imum beungéh teuh. Hai mak. Hai mak, hai. Bèk neupeuleueh aju-aju neugiduek ilée dom. Hai. Na tom beungéh neuh keu teungku? Na tom beungéh keu teungku? Mi sagoe nyoe na tom beungéh neuh keu teungku? Teupo bucong neuh. Beungéh hana neumpép-pép na. Hai neumpép-pép na keu teungku. Tiaré geumpép-pép keu teungku. Contoh neueu lôn boh. Na aneuk gak jok bak balée beuet. Geupoh. Iwoe aneuk geuh. Pakon ka klik gadée? Pakon kém? Nai gadée nyoe. Lôn balek. Pakon ka klik Syamaun? Peue han kuklik? Teungku kok brat-brat geupoh. Hai jak beulet jak droe. Pat geupoh bak kulét pruet, pakon geupoh tilat lôn jak. Meunyoe mak göt, oh, singoh bak awai-awai tajak, bèk keunong poh. Meunyoe mak nyang kureueng göt, pakon ka klik Boy Ti? Peue han taklik? Kok teuga-teuga geupoh, pat geupoh bak kulét pruet cit ku, oh, nyoe mirah bit-bit paléh teungku. Na peue hana inoe? Na peue hana? Putan. Inoe sapeue sitan inoe? Inoe sapeue hana? Awak meukat bakong hana, sabu-sabu hana, ureuëng lé teungku pih hana. Mandum-mandum göt, mandum-mandum göt. Até tacék-cék tapeusapat, saboh tronton sama lagée ureuëng Bireuen. Ka jeuet lé. Ka na hi beungéh nyoe. Hai mak, na beungéh? Hana. Bèk neudot-dot teungku mak. Hai. Ureuëng nyang paleng mulia lam donya soe mak? Teungku. Hana patéh teungku paleng mulia. Dum Iblih ipeumulia teungku. Ma meunyoe tanyoe beungéh teungku-teungku, soe göt Iblih ngon tanyoe? Göt Iblih. Nyoe ka lôn peugah uroe Iblih. Iblih seugan dih keu teungku, keu ureuëng malém. Ma meunyoe geutanyoe masyarakat beungéh teuh keu teungku lam gampông, banci teuh keu teungku imum, beungéh teuh mupép-pép keu teungku imum, soe göt tanyoe ngon Iblih? Göt Iblih. Na teuingat neuceurita jameun? Bak saboh uroe Nabi Muhammad neuneuk jak u meuseujid. Neukalon bak pintoe meuseujid, Iblih ka teudong hinan Iblih. Geukheun lé Nabi Muhammad bak Iblih, "Hai Iblih, peubuet keuh hinan." "Muhammad, lôn jak goda ureuëng seumayang." "Pakon meuhana jadeh ka goda?" "Han lôn kujeuet goda, kareuna ipat sampéng ureuëng seumayang na ureuëng malém teungoh geuéh." Nyan eu. Iblih hana iteujeuet goda ureuëng seumayang kareuna na ureuëng malém teungoh geuéh. Mai tanyoe nyang kon Iblih. Meunyoe keu teungku beungéh, keu teungku aneuëk teuh beungéh, keu teungku imum beungéh, soe geutanyoe ngon Iblih? Nyan jaweueb ju keudroe. Hai ka neutée gét Iblih, mai tanyoe teungku nyang keu jén. Keumpat. Hai ka. Nam phom, ya? Keumpat, mak. Hai mak. Meunyoe beungéh teuh keu teungku, hai mak, beungéh teuh keu ureuëng malém, hai mak, Allah neupeutreun bala. Han seugan-seugan Allah neubri bala keu geutanyoe, mak, eu. Putra teungku, nyang peurtama neupeutreun lé Allah peumimpin-peumimpin nyang zalim. Uroe nyoe lam gampông peumimpin zalim. Pakon zalim? Geutanyoe masyarakat zalim. Harot zalim geutanyoe masyarakat, hana tatem jak bak beuet. Uroe nyoe lam rumoh tangga zalim. Soe zalim rumoh tangga? Lakoe. Pakon lakoe uroe nyoe zalim? Dikarenakan lakoe beu-o jak beuet. Hai mak, lakoe droe na geujak beuet? Hai, na geujak beuet lakoe droeneuh? Kok iya geuseuôt ureuëng inoe-inoe? Asai tanyong lakoe geuhnyan, nyoe lakoe lôn kok cuma geujak beuet. Na geujak beuet, mak? Pajan? Peue malam? Malam Jumaat. Ka, na atoe-atoe teungku kamoe inoe masigoe minggu na beuet teungku. Peue ka hék neuh? Bék neuatoe-atoe simalam, dua malam, lhée, neupeugah teungku, i kamoe inoe aneuëk muda tiep malam minggu. Hana beuet. Oh, aneuëk dara hana cit hôi poh bandét. Pih noe hana. Hai. Lakoe zalim uroe nyoe, pakon zalim uroe nyoe lakoe? Kareuna lakoe hana galak lé keu agama Allah. Lakoe hana lé item peutoe droe ngon alim ulama. Kiban zalim lakoe teungku? Nyoe ka jeuet keu lakoe mandum, ah? Oh, peugah deungoe keunoe, mak, bék neuieng meunurot. Meunyoe tanyoe lakoe tabiarkan peurumoh tanyoe udeb beurgeulimang dalam maksiet, itu lakoe zalim. Ho nyan. Manisnya madu tak semanis wajahmu, halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Engkaulah sayang bidadari hidupku, engkaulah sayang. Ka iplueng jén ni. Ho nyan. Ah, ka iduek, ka iduek jén. Tak gura-gura habis. Meuleupok duduek. Ha, ata pun ada peugah kan? Nyang beudôh-beudôh teungoh peugah haba putra. Oh. Aneuk dara beudôh, aneuk dara. Jén, oh. Bék roh keu aneuk agam mantong. Hai lakoe, meunyoe peurumoh neuh hana neutuju tham watée peuleumah ôk u luwa. Hai ureuëng syiek lôn nyang ka jeuet keu ayah, meunyoe syedara droeneuh hana neutuju tham watée disôk pakaian-pakaian Yahudi, nyan idroeneuh hai ureuëng syiek zalim. Han glah takue teuhabu-e ngon Allah. Meunyoe seungkira jih tabiarkan aneuk geutanyoe beurgeulimang dalam maksiet, han glah takue geutanyoe ngon Allah. Meunyoe seungkira jih peurumoh geutanyoe beurgeulimang deungon desya keupada Allah. Cuntoh, mak. Peurumoh tanyoe watée beungoh dilikak-likak ngon ija krông, bajée daster, jilbab tan. Tanyoe lakoe hana tatham bak peurumoh teuh, hana takheun hai ma, tapakèk jilbab desya, hana takheun ata nyan. Tanyoe lakoe zalim, han glah takue teuh deungon Allah. Keumpat, singoh beungoh meunyoe na peurumoh neuh meunan neupeugah, "Hai ma di, watèe tateubiet u luwa, ulèe tatôb, ulèe tatôb." Beuna makna peugah dakwah. Nyoe peugah dakwah raya-raya keudeh, undang teungku luar biasa. Watèe puwoe rumoh meusikrek tan. Peugah dakwah. Nyoe lheueh dakwah beugok akai, ureueng beugok akai. Lakoe beugok akai, aneuk muda beupeunoh meulasah. Nyoe uneuk cap nyoe mulai mugreb singoh. Meunyoe hana peunoh meulasah, han ujak lé keunoe. Hai hana yue jak, buet tajak. Sok keuneuk ajak lom seumalam singoh keunoe. Na buet teuh ko jiôh hoi. Ureueng chik lôn, aneuk nyang ka neubri di Allah, aneuk nyoe hana gak neudidik. Han glah takue tanyoe ngon Allah. Contoh, aneuk dara geubri di Allah keu tanyoe. Hana tateujeuet tham si dara tanyoe uroe nyoe, di saát imé-mé di agam han tateujeuet tham. Ya takot maté BL, nyan neuingat tanyoe ureueng chik, han glah takue singoh uroe kiamat ngon Allah. Hah, i dara jinoe-hinoe na imé-mé di agam? Nah. Pakon neubi, pakon neubi mak bangai, pakon neubi. Nyoe watèe jak cok rumoh séh. "Assalamualaikum, Mi." "Waalaikumsalam." "Soe nyan?" "Nyoe Roni." "Rina hoi." "Nyak Rina." "Hoi lom." "Nyak Rina, Bang Roni ka trok." Alah hai ma bangai. Imé boh limo masam 7.000 sikilo. Mak hana sapeue na empat keudroe neuh. Jeuet terima kasih, beurayek that terima kasih. Nyang kheun lom ho gah taneuk jak uroe nyoe, ha, hana reuncana mak. Lôn neuk jak u Batèe Geulungku. Peubuet hai lôn akueh u. Man pat boh u taku hai, ka lôn mé jinoe boh u, lôn kuku trok keudeh. Alah hai bangai. Hai mak, meunyoe dara droeneuh neubi mé-mé bak agam, hai abu, meunyoe aneuk dara neubi mé-mé bak agam, han glah takue neuh singoh ngon Allah. Na jeulaih. Itanyoe that ya teuh maté BL aneuk teuh. Aha maté BL i, udeb biasa BL. Pun apa payah baju pajak aji. Hai mak, bèk neujok watèe jak aneuk agam rumoh, bèk neujok aneuk dara neuh beuh. Nan deungoe. Ipeusieng di, ipeusieng. Ipeusieng di. Ipeusieng aneuk muda, ipeusieng. Nyoe ipeusieng abéh, abéh. Peue nyang na keu mak hi. Itanyoe kon. Huh, bah imé keudeh teungku. Hana peue-peue ka tunangan di. Lam kitab tah meutuléh, ka tunangan jeuet mé-mé lam kitab tah meutuléh. Hai dara, watèe pakat jak di agam bèk katem beuh. Bèk katem beuh. Nyan nyang ka han teungku, ka keumah kamoe. Huh. Ipeusieng keu ipeusieng. Ijih lheueh i-miss call, ijak Malaysia. Thum i-miss call. Abéh. Aneuk agam séh micok tanyoe u rumoh, trok bak teumpat, siu i-miss call sigoe. Hari-hari, hari-hari, bulan-bulan. Ya. Hana lé, hana lé. Duro. Alang klik tu. Ya Allah, ya Rabbi. Raya that-that ka keumang, ya Allah. Lôn boh boh pala pih puléh, ya Allah. Puta boh boh pala hinan ka meukilah. Hai, kon meukilah nyan, kan? Aneuk agam mak lheueh tembak, ijak Malaysia, iboh kartu-kartu. Icok kartu-kartu, tham iboh, ijak Malaysia. Gob bai keudroe, santai-santai keudroe. Itanyoe hinoe, Ali Akbar, boh pajan roh susah, mi ngon ayah meupikiran. Watée syedara ka hawa boh masam-masam, ka maté lôn. Ho lôn jak lôn, geuseuôt ureuëng sampai rumoh, tajak eu ma awak bidan. Nyang keuh meunan barô. Nyai ma pih hima bangai hinan silam. Nyan tok kah ka peumalée. Nyan. Watée jih han geutam. Dia bui laén lam, gasah parang-parang. Gagah binoe ka raya ku, ka peumalée lom. Sah parang-parang lom. Alah ayah pungo. Pih inoe hana, hana. Ha, hana. Hana. Nyang kheun lami, peue keupeue ka peubuet meunan dara, keupeue nyoe ka malée that-that mamak, malée that ngon ayah. Alah pih hana seuôt di aneuk neuh mak. Jameun ka iroe kon galak keu cuca, oh nyoe. Cuco pri. Lôn peuingat sigoe teuk, hai dara, meunyoe sayang keu ureuëng chik, bék ipeungeut di aneuk agam. Aneuk agam palis. Palis. Keempat, hai abu, meunyoe na sayang keu agama Allah, nak glah takue singoh uroe kiamat ngon Allah, jaga aneuk, jaga peurumoh, bék rhot dalam murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat ni, mak. Hai, keempat. Maka jih di saat geutanyoe uroe nyoe peumimpin neukirém di Allah zalim peumimpin, jangan salahkan peumimpin. Contoh beuh, contoh. Nyoe kon kheun contoh. Meuseu teukeudi uroe nyoe keuchik zalim, uroe nyoe keuchik. Kiban zalim keuchik, Teungku? Masyarakat dimeu'en batée, masyarakat hana seumayang, masyarakat hana jak beuet, han ék geuparoh masyarakat untuk jak beuet. Keuchik zalim. Keempat. Pakon zalim? Tanyoe masyarakat beu-o tajak beuet, maka jih Allah geukirém teuk peumimpin zalim. Keempat. Oh, keempat. Peue han zalim man jinoe? Daerah nyoe hana kan? Daerah lôn ideh keuchik-keuchik jinoe model péng 100. Hai. Ka toke beuh, 400. 100. Hinoe hana keuchik inoe. Ideh Bireuen, Teungku. Nya. Ilah hana peugah gampông lôn sendiri. Keuchik 100 ribée. Keuchik sikilo taka. Keempat, mak. Ha. Bala nyang peurtama neubri di Allah, meunyoe geutanyoe hana cinta keu ulama, Allah neukirém peumimpin-peumimpin nyang zalim. Bala nyang keudua neubri di Allah, Allah neucabot beureukat bak raseuki. Kiban, Teungku, neucabot beureukat bak raseuki? Raseuki meulimpah ruah neubri di Allah. Pineung kôb jai-jai, coklat luar biasa, panen coklat. Tameuseudeukah ka beu-o. Sigoe pot pineung meuploh-ploh juta, tareumpok péng 10 juta, 5 juta, 3 juta. Watée troh mita seudeukah, wai bée. Wai bée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na sumbangan? Eu lam yuk kaso. Wai bée. Hinoe le-le seudeukah. Ta-eu teuk. Hai noe le pineung, le coklat kan? Seudeukah jeumot-jeumot inoe. Oh, ta-eu teuk dumna. Keempat, mak. Meulasah uroe nyoe, beu-o tasumbang meulasah, kok brat beu-o teuh kriet. Kriet. Nyan beurati beureukat ka neucok di Allah. Leubeh-leubeh lom uroe nyoe taikot majelis taklim. Tamita ileumé bak gurée, tatik lam calang wai bée, wai bée. Wai bée capo. Na ureuëng 10 doe, 20 ribée. Troh rumoh teungku geu-eu lom, 20 ribée. 20 ribée. Ka geupeurunoe cara seumayang, cara puasa, nyang bateue seumayang, bateue puasa. Oh, 20 ribée sikah. Hai, oke. 20 ribée. Hana meujana masa depan, Teungku. Meunyoe dumna maté, Teungku. Hai Teungku kon ikhlas. Kira Teungku malaikat. Ata jinoe hék teuh. 5.000 péng buleuen dilakée di aneuk beungéh teuh. Mak, teungku geulakée, hai peue péng buleuen siat baroesa ka lheueh tajok. Padahai baroesa geujok ata buleuen u likot. Mai bèe. Kriet lah mai bèe. Ureueng inoe na kriet. Hana. Meunyoe hana, watée majelis taklim na 1 juta keu teungku. Nah, 10.000. Hai mak. Bèk kriet that, bèk kriet tanyoe mak, bèk kriet. Hai. Seudeukah nyang geutanyoe jok hai mak. Peue kheun, ipeujiôh bala seudeukah nyang tajok. Ilôn teungku hana patéh. Teuingat that lôn saboh ceurita, yoh masa Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Hana deungoe lé, ya? Oh, bèk lé neupeugah haba, keunan. Yoh masa Nabi Allah Sulaiman alaihissalam na sidroe ureueng. Nyang ikeue rumoh ureueng nyan na sibak bak kayèe. Sibak bak kayèe. Jadi, cong bak kayèe nyan na beurijuk, mak. Neuturi beurijuk. Hai, beurijuk neuturi. Oh. I beurijuk meutuwah nyan meuipeugöt teumpung icong bak kayèe nyan. Lheueh ipeugöt umpung itôh boh lom inan. Itôh boh. Geukalon lé ureueng inong nyang na lam rumoh nyan. Geujeungeuk, "Oh ma, ka itôh boh." Geukheun teuk bak lakoe geuh, "Hai cut bang, neuék keudeh u cong bak kayèe nyan, neujak cok keudeh boh beurijuk nyan. Tareubôh, tasamba-samba sang mangat." Maka kareuna ureueng agam sayang that-that keu peurumoh, ureueng agam sayang that-that keu lakoe, ék teuk cok boh beurijuk. Geuék geucok, alian teungoh geucok meuiwoe teuk beurijuk meutuwah nyan. Teungoh-teungoh seunang-seunang dipo dikuprak-kuprak sayeuep ka lheueh itôh boh. Ban didong geujeuet lam umpung, "Ya Allah, ka gadôh boh lôn. Ya Allah, ya Rabbi, sak nyoe cit ban lheueh lôn toh, ya Allah, ka gadôh." Iklik beurijuk mak. Iklik beurijuk, iklik, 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 ia meungadu bak Nabi Allah Sulaiman. "Wahai Nabi Allah Sulaiman, lôn uroe nyoe seudeh that-that, wahai Nabi Allah Sulaiman. Kok brat that-that weueh até lôn, wahai Nabi Allah Sulaiman." Neutanyong di Nabi Allah Sulaiman bak beurijuk, "Pakon beurijuk? Hai beurijuk! Beurijuk! Pakon?" Keunan, hai beurijuk. "Pakon beurijuk?" "Meunoe Nabi Allah Sulaiman, ikeue rumoh po pulan jéh na sibak bak kayèe, icong bak kayèe nyan lôn peugöt umpung, lôn toh boh lom inan, boh lôn ka gadôh." Geukheun di Nabi Allah Sulaiman, "Mi, beurijuk, jak woe, nyan bah urosan lôn." Beudôh teuk Nabi Allah Sulaiman, geumeurumpok ngon po rumoh nyan, tatarok lah nan geuh, Mak Ali. "Hai Mak Ali, nyoe kutanyong bak kah, kajaweueb beujujor beuh." "Gét." "Peue nyoe droeneuh nyang cok boh beurijuk nyan?" "Nyoe, Nabi Allah Sulaiman." "Nyoe lôn peugah bak gata, mulai uroe nyoe sampoe lusa, bèk lé tacok-cok boh beurijuk nyan beuh." "Gét." Maka Nabi Allah Sulaiman woe teuk. Di beurijuk meutuwah nyan, mi nyang beubahgia, itôh lom boh kali keudua. Neueun teuk masalah seudeukah nyang deungoe beugöt. Itôh teuk boh kali keudua. Geukalon lom di peurumoh Teungku Ali nyoe. Geujingeuk ka itôh lom. Kheun teuk peurumoh bak lakoe, "Hai cut bang, neuék keudeh u cong bak kayèe nyan, neucok keudeh boh beurijuk nyan, tareubôh, tareubôh tapeuleumak sang mangat." Ka keuh ék teuk. Ka lheueh geucok, lheueh geucok, tiba-tiba ipo lom beurijuk, ipo beurijuk sab, ipo teungoh beuseunang-seunang até. Ijingeuk lam umpung, "Ya Allah, ka gadôh lom. Ya Allah, ya Rabbi, ka gadôh lom boh lôn, ya Allah. Cukôp gawat manusia, ya Allah, jangankan boh binatang, boh-boh laén item cok, ya Allah." Bèk neupiké kon boh u, boh timon. Ilah na wah ngon kon. Ka keuh jak meungadu lom bak Nabi Allah Sulaiman di beurijuk nyan. Sehingga Nabi Allah Sulaiman geupeurintah teuk, "Hai syaitan nyang na di masyriq, hai syaitan nyang na di maghrib, gata bandua keunoe." Keunoe bandua. Ijak teuk meurumpok ngon Nabi Allah Sulaiman. "Wahai Nabi Allah Sulaiman, peue na pakat neuhôi kamoe keunoe? Uroe nyoe gata bandua, hai syaitan nyang na di masyriq dan di maghrib, lôn bi tugaih." Peue treuk tugaih? Jak bak rumoh Teungku Wali jih dong bak bak kayèe nyan. Teukeudi po rumoh nyan geuék ucong bak kayèe geucok boh beurijuk, mat bak gaki tiek uyueb. Nyan mak. Maka itoh teuk boh kali nyang keu lhèe beurijuk meutuwah. Bah itoh boh kali nyang keu lhèe di peurumoh pih geucok lom boh beurijuk nyan. Teungoh-teungoh geuék meutrok teuk ureueng mita seudeukah. Teungoh-teungoh geuék, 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 geuék trok ureueng mita seudeukah. Teungoh-teungoh trok ureueng mita seudeukah, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai mai, ci tatamong u dalam taeu peue treuk na tajok keu ureueng mita seudeukah." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hana sapeue na, hai Abu." Geutreun treuk Teungku Mak Ali nyang geutreun. Geulheueh u langkéh geujok péng 2000. 2000 geujok péng. Lheueh geujok seudeukah nyan mi nyang meutuwah, geuék lom ucong bak kayèe, geulanjut lom geuék. Teungoh-teungoh geuék dibeudôh syaitan nyang na di masyriq, dibeudôh syaitan nyang na di maghrib, ijak mat bak gaki ureueng nyang ék ucong bak kayèe nyan. Teungoh-teungoh geutarek, teungoh-teungoh itarek bak gaki, trok teuk dua droe malaikat. Trok dua droe malaikat, geucok syaitan nyan bandua droe, geutiek uyueb. Nyang taneuk peugah peue treuk hinan Teungku? Ureueng Teungku Wali saat nyoe boh beurijuk asèe geucok, hana itiek lé syaitan uyueb, dikarenakan geumeuseudeukah. Meunyoe peureulèe ureueng droeneuh mak, gampông beumakmu, rumoh tangga beumakmu, gampông beumaju, beujeumot-jeumot meuseureu. Na deungoe lé goe? Nah, na tom seudeukah? Ha. Bunoe padum manyam sapo na meuseudeukah? Hai bunoe padum manyam sapo na? Hana manyam. Ha? 10 manyam. Kok jai rezeki tawoe malam nyoe sang. Meureumpok kawin saboh teuk. Gamak. Bala nyang keu lhèe neubri lé Allah. Meunyoe geutanyoe hana lé cinta keupada além ulama, di saat nyawöng berpisah deungon badan, dikhawatirkan maté geutanyoe kon dalam keadaan membawa iman, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ureueng syiek lôn, sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah, lahé Nabi di ateueh permukaan bumoe nyoe nyang pertama, itulah membawa agama Islam. Umat yang paling mulia itulah umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad. Hormat mulia umat Nabi Muhammad, Teungku. Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan tuboh geutanyoe manusia sama beuntuk jih deungon nan Muhammad. Allah neupeurintahkan ibadat keupada geutanyoe siuroe simalam limong boh watée. Ibadat teuseubut nyang geutanyoe lakukan laksana nan Ahmad. Abéh nyoe ka jeuet jak woe. Hai mak, tuboh geutanyoe neupeujeuet lé Allah, hai mak, sama beuntuk jih deungon nan Muhammad. Ibadat nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe siuroe simalam limong boh watée, laksana nan Ahmad. Sama dengan sibeurangkasoe nyang diibadat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ureuëng nyan teungoh neupeuhareuem lé Allah untuk dipajoh di apui nuraka. Sibeurangkasoe nyang neupeujeuet lé Allah, tuboh jih nyan sama beuntuk jih deungon nan Muhammad. Singoh uroe kiamat, tuboh ureuëng nyan hareuem dipajoh di apui nuraka. Hai, na neutuho rot tuboh geutanyoe sama ngon nan Muhammad? Hai mak, na neutuho rot? Hana neutuho. Na goh lôn peugah jameun na teuingat neuh? Ha? Neu-eu keunoe, abéh nyoe ka jeuet tawoe mandum. Hana jeuet treb-treb dakwah teungku, ka abéh teuntreun ureuëng dum. Hai. Ulée geutanyoe neupeujeuet lé Allah laksana huruf mim nyang na bak kalimat Muhammad. Keempat. Ulée geutanyoe neupeujeuet lé Allah, para ulama neuboh gambaran, bahkan neuboh tamsilan, laksana huruf mim nyang na bak kalimat Muhammad. Dua bahô geutanyoe ataupun dua jaroe geutanyoe, Allah Ta'ala neupeujeuet laksana huruf ha nyang na bak kalimat Muhammad. Pruet geutanyoe hai mak, Allah Ta'ala neupeujeuet, para ulama neuboh tamsilan, laksana huruf mim nyang na bak kalimat Muhammad. Dua gaki geutanyoe Allah Ta'ala neupeujeuet laksana huruf dal nyang na bak kalimat Muhammad. Maka sibarangkasoe nyang neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuboh jih nyan sama beuntuk jih deungon nan Muhammad, singoh tuboh ureuëng nyan neupeuhareuem oleh Allah untuk dipajoh di apui nuraka. Keempat sama, mak? Hai keempat. Nyang keudua, ibadat nyang geutanyoe peubuet siuroe simalam limong boh watée, ibadat nyan sama beuntuk jih deungon kalimat Ahmad. Horot sama teungku, dong geutanyoe lam seumayang, Allahu Akbar. Para ulama neuboh gambaran, bahkan neuboh tamsilan, laksana huruf alif nyang na bak kalimat Ahmad. Rukuk geutanyoe lam seumayang, para ulama neuboh tamsilan, bahkan neuboh gambaran, laksana huruf ha nyang na bak kalimat Ahmad. Sujud geutanyoe di dalam seumbahyang, para ulama neuboh gambaran, bahkan neuboh tamsilan, laksana huruf mim nyang na bak kalimat Ahmad. Duek geutanyoe lam seumbahyang, para ulama neuboh gambaran, bahkan neuboh tamsilan, laksana huruf dal nyang na bak kalimat Ahmad. Maka ureuëng syiek lôn, sibarangkasoe nyang diibadat keupada Allah siuroe simalam limong boh watée, sama ibadat teuseubut beuntuk jih deungon nan Ahmad, singoh ureuëng nyan neupeuhareuem oleh Allah untuk dipajoh tuboh jih oleh apui nuraka. Hai mak, na cinta neuh keu Nabi? Na sayang neuh keu Nabi? Siuroe simalam padum goe na neumeuseulaweuet keu Nabi? Padum? Hai. Siuroe simalam padum goe na neumeuseulaweuet keu Nabi? Meusigoe tan. Pajan? Watée jak khauri. Watée lheueh seumayang. Dum pat jeuet, meunyoe cinta hai mak, cinta, meunyoe beutôi-beutôi cinta neuh, lheueh neupajoh bu cit seulaweuet cit. Hai, lheueh neupajoh bu na tan neumeuseulaweuet? Na tom. Neumeuseulaweuet lheueh neupajoh bu. Pakon teungku lheueh pajoh bu geuyue meuseulaweuet? Breuh nyang geutanyoe pajoh hai mak neupeujeuet lé Allah daripada Nur Muhammad. Sira-sira neumagun mak neumeuseulaweuet, sira neucroh eungkot meuseulaweuet, sira neuseumeurah. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Shalatullah, salamullah. Ya. Sira seumeurah. Sira neudot-dot aneuk miet neuh. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Na tom meunan, mak? Hinoe hana, na tom meunan? Jinoe hana lé tanyan. Jinoe do hai do, kudoda idang. Teulayang blang ka putôh taloe. Beurijang rayeuk nyak bai tilông sayang. Di pangke agam rata jeuet sagoe. Hana lé nyoe kan? Jinoe ka meunan jinoe. Jinoe macam-macam dum. Ladôm keu meunan, boh hati gadoh aleha. Ha, cara peuratéb jinoe. Hana patéh mak meunyoe ngon seulaweuet neupeuéh aneuk miet, jangankan aneuk miet, sang yah-yah teungeut. Yah-yah aneuk miet teungeut, ci neuwoe eunteuk neupok-pok keu neumeuseulaweuet teuk. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kamoe lakoe meukeurong-keurong teungeut. Hana patéh tanyong. Keumpat mak. Ka. Mulia tanyoe neupeujeuet lé Allah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tuboh geutanyoe neuciptakan sama beuntuk jih deungon nan Muhammad. Teuh lom keumuliaan nyang neubri lé Allah keupada umat Muhammad. Peuet boh keumuliaan nyang neubri lé Allah keupada umat Muhammad. Sehingga Nabi Allah Adam meurasa iri neuh teuhadab geutanyoe umat Muhammad. Kiban iri Nabi Allah Adam? Nabi Allah Adam neukheun bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, lôn meurasa iri lôn, ya Allah, keupada umat Muhammad." Allah neutanyong, "Wahai Adam, ho rot gata iri, hai Adam, keupada umat Muhammad?" Neuseuôt Nabi Allah Adam, "Ya Allah, lôn iri keupada umat Muhammad, ya Allah. Dikala umat Muhammad jipeubuet maksiet keu Droen, ya Allah. Dikala umat Muhammad jipeubuet murka keu Droen, ya Allah. Pat-pat mantong umat Muhammad jitem beurtobat keu Droen, ya Allah, langsong neuteurimong. Seudangkan lôn, ya Allah, saboh maksiet lôn peubuet keu Droen, ya Allah, Droeneuh barô neuteurimong taubat lôn di saát lôn beurtobat keupada Droen, ya Allah, di nanggroe Meukah." Nyang keudua, keuleubihan nyang neubri lé Allah keupada umat Muhammad, umat nyang paleng mulia. Sehingga Nabi Allah Adam meurasa iri neuh. Kiban iri Nabi Allah Adam? Nabi Allah Adam neukheun bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, lôn iri lôn, ya Allah, keupada umat Muhammad, ya Allah." Allah neutanyong bak Nabi Allah Adam, "Wahai Nabi Allah Adam, pat gata iri keupada umat Muhammad?" Nabi Allah Adam neujaweueb, "Ya Allah, umat Muhammad, ya Allah, jipeubuet maksiet di luwa syeuruga. Tapi deungon beurtobat keupada Droen, ya Allah, umat Muhammad neupeutamong lam syeuruga. Seudangkan lôn, ya Allah, deungon saboh keusalahan lôn peubuet keu Droen, ya Allah, lam syeuruga, Droeneuh peuteubiet lôn, ya Allah, keunoe u donya." Nyan mak. Maksiet geutanyoe peubuet kon lam syeuruga. Deungon geutanyoe beurtobat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, singoh Allah neupeutamong geutanyoe lam syeuruga. Nyan beurtanda keumuliaan nyang neubri lé Allah keupada geutanyoe kareuna jeuet keupada umat Muhammad. Keumuliaan nyang keulhèe nyang neubri lé Allah keupada umat Muhammad, sehingga Nabi Allah Adam meurasa iri neuh. Nabi Allah Adam neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, lôn iri lôn, ya Allah, keupada umat Muhammad, ya Allah." Allah neutanyong, "Hai Nabi Allah Adam, ho rot gata iri keupada umat Muhammad, hai Adam?" Neuseuôt Nabi Allah Adam, "Ya Allah, dikala lôn maksiet keu Droen, ya Allah, Droeneuh neupeusut bak lôn pakaian syeuruga, ya Allah. Tapi dikala umat Muhammad maksiet keu Droen, ya Allah, dikala umat Muhammad murka keu Droen, ya Allah, sabe-sabe, ya Allah, neubri raseuki. Sabe-sabe, ya Allah, neubri raseuki, ya Allah, untuk jibloe pakaian." Keumuliaan nyang keupeuet nyang neubri lé Allah keupada umat Muhammad, sehingga Nabi Allah Adam juga meurasa iri neuh. Kiban neukheun lé Nabi Allah Adam bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, lôn meurasa iri lôn, ya Allah, keupada umat Muhammad." Allah neutanyong, "Hai Adam, ho rot gata iri, hai Adam, keupada umat Muhammad?" Neuseuôt Nabi Allah Adam, "Ya Allah, deungon saboh keusalahan nyang lôn lakukan, ya Allah, lôn neutem pisahkan deungon ureuëng inong lôn, ya Allah. Seudangkan umat Muhammad, ya Allah, tieb uroe keusalahan jipeubuet, tieb uroe maksiet jipeubuet, ya Allah, hantom peureunah neupisahkan umat Muhammad deungon peurumoh, ya Allah. Disinan kheueh, ya Allah, lôn meurasa iri teuhadab umat Muhammad. Hai mak ureuëng syik lôn ban bandum, meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi cinta dan sayang keupada Nabi, maka jagalah syariat nyang neumé di Rasulullah, juga beuleu-leulah geutanyoe meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Hai mak, dang-dang tawoe bak Allah, mak. Hana deungoe lé, ya? Dang-dang tawoe bak Allah, mak, padum boh bungkôh ka lheueh neukeubah, mak? Hai. Dang-dang neuwoe bak Allah, padum boh bungkôh ka lheueh neukeubah? Kon bajée. Hai. Dang-dang tawoe bak Allah, padum boh bungkôh ka lheueh neukeubah? Na neukeubah ka, mak? Hai, na neukeubah ka lhée boh bungkôh? Hah? Hana. Pabila maté ditucok Adam, putôh amalan sinoe di donya, meulainkan nyang na geutanyoe keubah lhée boh peukara sinoe di donya. Peurtama phon aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Nyang keudua, seudeukah jariah, hareuta nyang tawakaf bak jalan agama. Teuma nyang keulhée, ileumé manfaat, peutunyok umat bék rôh lam jahé. Na neukeubah ka nyan, mak? Mak, nyang tulông geutanyoe, mak, dikala tawoe bak Allah lhée boh sagai. Nyang phon seudeukah jariah, mak. Na ka neuwakaf hareuta neuh, mak? Hai. Na ka neuwakaf hareuta neuh keu meulasah? Na neukeubah ka saboh sak seumén keu meulasah? Meunyoe galom, mak, mulai singoh jeuet keubah 5.000 sapo. Watée ka meurumpok saboh sak seumén, mak, cok seumén jok keu meulasah wakaf. Nyang keuh hareuta nyan keuh, hai mak, nyang jak sajan geutanyoe di saát tuboh geutanyoe talôb di dalam kuburan. Bungkôh nyang keudua, hai ureuëng syik lôn, putra, ileumé nyang bermanfaat, ileumé nyang bermanfaat. Kiban ileumé nyang bermanfaat, Teungku? Ata ileumé dua jih. Na ileumé nyang bermanfaat, na ileumé nyang hana bermanfaat. Ileumé nyang bermanfaat, ngon ileumé teuseubut seumaken beutambah geutanyoe beuribadat keupada Allah. Ngon ileumé nyan teujaga geutanyoe daripada nyang murka Allah. Nyan ileumé bermanfaat. Nyang keudua, ileumé hana manfaat. Lheueh tajak bak beuet tateupeue seumbahyang wajéb, maken ulok-ulok hana tatem seumbahyang. Ka lheueh taikot peungajian, ka lheueh tateupeue bahwa judi nyan hareuem, maken meutamah-tamah tameujudi, nyan ulok-ulok. Ka lheueh tateupeue bak tabeuet-beuet majeulis taklim, ceumeucue han jeuet, cok ata gob han jeuet. Tieb uroe geutanyoe tatem cu boh u gob. Nyan tanda ileumé hana bermanfaat. Hai mak. Hai. Bak neuduek nyan putra na deuh neudeungoe. Bak neupeuduek punggong hinan putra na deuh neudeungoe, mak. Putra na deuh. Hah? Na deuh neudeungoe? Ci neupeusinget punyueng, ci neupeusinget punyueng neudeungoe. Neupeusinget ju, neupeusinget. Ci neupeusinget punyueng droeneuh hinan neudeungoe, lôn neupeusinget keunoe lôn jai lé dua neuk. Na deuh su. Hai mak. Tanoh nyang neugiduek nyan mak, Rumoh nyang ka geutanyoe peugét ateueh tanoh. Tanoh nyang geutanyoe gilhée tieb-tieb uroe ho nyang tajak mak. Ingat beugét. Siuroe simalam tanoh nyang geutanyoe giduek, tanoh nyang tapeugét rumoh, siuroe simalam dibi naseuhat keupada geutanyoe limong boh naseuhat. Hana patéh neudeungoe. Meunyoe hana patéh lagée lôn peugah ci neudeungoe, ci neupeusingét punyueng, neupeusinget ju. Kok hék ateueh ureuëng, deh keu peusinget ju meunan neudeungoe. Naseuhat nyang phon nyang ibi naseuhat lé bumoe keupada geutanyoe. Putra ikheun ka jaga ilom goe. Wa peuet mang neuk. Ikheun lé bumoe bak geutanyoe, "Hai hamba Allah, hai umat Muhammad, cén-cén ju di ateueh pruet lôn. Khém aju-aju beuraya-raya, khém-khém ju beuraya-raya, beuseunang-seunang ju, beuseunang-seunang." Ikheun lé bumoe mak. Nyoe na ikheun nyoe hana tadeungoe sagai. Ingat, hai hamba Allah, umat Muhammad, bak saboh saát gata akan talôb di dalam pruet lôn. Bak saboh saát tuboh gata akan geupasoe di dalam pruet lôn. Nyang di dalam pruet lôn nyoe hana meusidroe manusia pih nyang peungon gata. Putra mak naseuhat bumoe disinan. Hai hamba Allah, beuleu-leu di gata tabaca Al-Qur'an. Deungon seuréng-seuréng gata baca Al-Qur'an, di saát tuboh gata geupasoe dalam kuburan, Al-Qur'an nyan kheueh nyang peungon gata. Mak, na peureulée beunangon lam uruek? Hai na peureulée beunangon lam uruek? Meunyoe peureulée beuna ureuëng peungon lam uruek, beuleu-leu baca Al-Qur'an. Meuseu neukeubah lakoe neukok ganteng lakoe neuh. Hi lôn meuseu lakoe neukok brat ganteng. Watée maté droeneuh hana geujak lôb lakoe keunan. Han geujak lôb lakoe. Adak jinoe meuseu, "Aku sayang kepadamu." Bena sayang, ubé langét sayang, ubé bumoe sayang. Watée maté droeneuh, hana teuga tasayang keudeh, han tem. Nyan lakoe. Meunyoe peureulée di saát maté nak na soe peungon, beukayém-kayém dan beuseuréng-seuréng tabaca Al-Qur'an. Dumnoe ka umu teuabu, dumnoe ka umu teumak ureuëng syiek lôn, padum geutamat ka tabaca Al-Qur'an? Neueu keunoe jaroe lôn peugét. Tiga. Ka beu-o neuh that-that hai mi, lheueh neuh seumayang kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Azim. Beu-o neuh that-that. Teungoh sambong lom. Putra sambong. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Insya Allah. Shadaqallahul Azim. Neubaca deungon ikhlas até mak. Di saát tuboh geutanyoe ka neupasoe di dalam kuburan, Al-Qur'an nyan kheueh nyang peungon geutanyoe hai ureuëng syiek lôn. Naseuhat nyang keudua mak, nyang bumoe sabe-sabe dinaseuhat geutanyoe. Hai manusia, hai hamba Allah, khém-khém ju di ateueh pruet lôn meuseunang-seunang ju. Bak saboh saát gata akan talôb di dalam pruet lôn. Nyang di dalam pruet lôn nyoe hana meusaboh cahya pih nyang akan dipeupeungeuh tuboh gata. Putra mak, naseuhat bumoe disinan. Hai hamba Allah umat Muhammad, beuseuréng-seuréng gata seumbahyang malam, deungon seumbahyang malam nyan kheueh kubu gata akan meucahya. Naseuhat nyang keulhée, nyang bumoe sabe-sabe dibi naseuhat keupada geutanyoe, putra dikheun lé bumoe, hai hamba Allah umat Muhammad, khém-khém ju di ateueh pruet lôn, meuseunang-seunang ju di ateueh rueng lôn, meuseunang-seunang ju. Ingat, di dalam pruet lôn Allah Subhanahu wa Ta'ala na neuseudiakan uleue, kala dan segala macam binatang akan dipajoh tuboh-tuboh gata. Peue naseuhat bumoe mak disinan? Hai hamba Allah umat Muhammad, beuseuring-seuring dan beukayém-kayém gata baca bismillah. Deungon seuring-seuring tabaca bismillah, akan jeuet bismillah tersebut sibagoe peunawa tuboh gata han dicoh dé uleue. Hai mak, watée neupajoh bu na tom neubaca bismillah? Na tom? Pajan? Meunyoe na jak khanduri geutanyoe. Watée pajoh bu ngon sira baca bismillah. Cok sira, cok campli, bismillahirrahmanirrahim. Hai. Meunyoe neupajoh bu hana neubaca bismillah kon, syaitan meusigoe ngon droe teumajoh. Syaitan. Meuseu tanyoe jinoe pha manok ubé raya, meuseu meunoe cuntoh pha manok. Sab takab pha manok. Hana tabaca bismillah watée tapajoh. Syaitan meusigoe ngon geutanyoe diseumajoh. Hana patéh neubaca lam kitab Sirus Salikin. Seuhingga mak bak saboh uroe syaitan tumbon ngon syaitan pijuet imeudawa dua jih. Ikheun lé syaitan tumbon bak syaitan pijuet, "Hai syaitan, ikah pakon pijuet that? Nyoe teuk bék na peugah lôn peugah haba kah kée beuh. Nyoe kah syaitan nyoe." Dua. "Ikah pakon pijuet that-that?" Iseuôt lé syaitan pijuet, "Boh peue han pijuet lôn ilôn. Icupo nabon watée geupajoh bu, han sabe-sabe geubaca bismillah. Ilôn meusigoe han meurumpok pajoh ngon gobnyan, maka jih lôn pijuet." Ibeudôh syaitan pijuet ditanyong bak syaitan tumbon, "Syaitan bon, i gata pakon tumbon?" "Peue han tumbon. Kak Minah watée geupajoh bu meusigoe hantom geubaca bismillah, maka jih lôn tumbon." Nyan ureuëng syiek lôn. Meunyoe tapajoh makanan hana tabaca bismillah, syaitan meusigoe diseumajoh ngon geutanyoe. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, keuleubehan bismillah bagi geutanyoe linto-linto barô. Di saát berhubungan ngon ureuëng inong teuh, hana tabaca bismillah, Iblih sigoe ngon tanyoe dimeuhubungan ngon ureuëng inong geutanyoe. Nyan lam kitab. Ka mak? Hai. Keumpat, peue nyang peureulée peugah, beukayém-kayém tabaca bismillah. Deungon kayém-kayém tabaca bismillah, bismillah nyan akan jeuet keu peunawa bagi geutanyoe di saát tuboh geutanyoe talôb di dalam kuburan. Naseuhat bumoe nyang keulimong keupada geutanyoe umat Muhammad, putra mak dikheun lé bumoe, "Hai hamba Allah umat Muhammad, khém-khém ju di ateueh rhueng lôn, meuseunang-seunang ju di ateueh rhueng lôn. Ingat, di dalam pruet lôn na dua droe malaikat nyang akan geuseu-eu gata. Maka hai umat Muhammad, lôn peusan bak gata, beuseuring-seuring gata baca kalimah zikir keupada Allah. Beuseuring-seuring gata mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deungon seuring-seuring gata meuratéb, deungon seuring-seuring gata meuzikir keupada Allah, insya Allah gata akan jeuet tajaweueb daripada peusoalan dua droe malaikat." Hai mak, na neupeubuet ka meunan? Meunyoe peureulée mak kubu meucahaya seumayang malam, lam kuburan beunangon tabaca Al-Qur'an. Bungkôh nyang keulhée mak, nyang geutanyoe keubah sigohlom nyawöng beupisah deungon badan. Putra mak, na neukeubah ka mak aneuëk nyang saleh? Hai, na neukeubah ka aneuëk nyang saleh? Nah, pat neukeubah? Bak rumoh sikula. Mak, doa aneuëk nyang saleh mak, geupeugah lam kitab, doa aneuëk nyang saleh bagaikan hidangan mak. Doa aneuëk nyang saleh nyang imeudoa keu ureuëng syiek bagaikan hidangan. Seuhingga di dalam kitab I'anatut Thalibin jilid 3 dalam, para ulama di sinan geuriwayatkan saboh seujarah. Putra seujarah. Jadi bak saboh gampông na sidroe ureuëng inong tuha. Nyang mana ureuëng inong tuha teuseubut tuha that-that. Dumna umu teungku hana lôn tudum dumnan tuha. Treb keu treb, uroe meugantoe uroe, malam meugantoe deungon uroe, uroe meugantoe deungon malam lom. Tiba-tiba ureuëng inong tuha nyan neuwoe bak Allah. Ban ureuëng inong tuha nyan ka neuwoe bak Allah, beudôh teungku imum, beudôh ureuëng gampông jak kunjong jeunazah ureuëng inong tuha teuseubut. Seuhingga beudôh teungku imum seumanoe jeunazah ureuëng inong tuha. Lheueh seumanoe geupeukafan, lheueh geupeukafan geuseumayang, lheueh geuseumayang geutanom, lheueh geutanom ka geujak woe mandum. Hana treb keumudian ka malam ureuëng syiek lôn. Teungoh-teungoh malam teungku imum ka geuéh neumeulempo teuk di teungku imum. Putra neulempo di teungku imum. Geulumpo di teungku imum ureuëng inong tuha nyang meulinggai saat nyoe teungoh geupajoh makanan nyang teuhidang luar biasa. Neukalon nyang lumpo teungku imum nyan. Neukalon ureuëng inong tuha saat nyoe teungoh geupajoh makanan. Meuwah that-that makanan nyang geupajoh. Neukalon ureuëng nyang laén geumeurupa-rupah, geumeurupa-rupah dan geumeuceupeub-ceupeub makanan beuôk-beuôk sapo. Seuhingga beudôh teungku imum geutanyong bak ureuëng inong tuha, "Hai ureuëng inong tuha hai, pakon di droeneueh rayeuk that meurumpok raseuki? Pakon di droeneueh rayeuk that meurumpok hidangan? Seudangkan ureuëng nyang laén beuôk-beuôk sapo meurumpok, seudangkan ureuëng nyang laén geumeurupa-rupah." Putra mak geuseuôt di ureuëng inong tuha nyan, "Hai teungku, lôn hidangan rayeuk that meurumpok, kareuna lôn lam donya na lôn keubah aneuëk nyang saleh. Maka ureuëng syiek lôn, yoh mantong tuboh seuhat neubi di Allah, raseuki mantong mudah, joklah aneuëk bak peundidikan agama. Kareuna meunyoe aneuëk tatem jok bak peundidikan agama, insya Allah dan yakinkanlah ureuëng syiek lôn, aneuëk nyan akan beurguna bagi geutanyoe donya dan akhi." Na galak mak beuna aneuëk nyang saleh? Hai mak, na galak beuna aneuëk nyang saleh? Kok leumoh neuseuôt goe? Adoe ureuëng yo gak jok aneuëk bak dayah. Teungku, peue tajok aneuëk bak dayah hana masa depan. Hai. Tajok aneuëk bak dayah hana deuk, hana deuk ureuëng dayah. Teungku, peue tajok aneuëk bak dayah hana S1. Nyang kana S1 uroe nyoe pat ikubah mak, lam mari ka nyoe. S1, S2, lam mari kubah. Abéh kuliah cok tik, tik lam mari, até uroe sundak bru. S1. Nyang mudah cit awak meukat eungkot. Meukat eungkot na ilakée ijazah? Hana, es batu iboh gaji. Awak meukat eungkot, awak meukat cindoi, awak nyan nyang kaya. Tanyoe nyang jak kuliah S1, S2, abéh kuliah cok ijazah, sak lam mari, alheuh nyan jak u glé, ék pineung. Hah. Nyang dong ikeue droeneuh nyoe S1. Tamat SD. Tamat SD, mak. Tamat SD. Watée lôn jak keunoe geutelepon lé panitia, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Na watée keu kamoe, na ijazah Teungku?" Hana geulakée ijazah. Hana geulakée ijazah. Mudah that mak raseuki jak beuet. Ya. Kok brat mudah raseuki ureuëng jak beuet mak? Allah Taala geutanggong raseuki. Geutanggong raseuki ureuëng jak beuet mak. Hantom peureunah deuk mak Teungku, na deuk, hana deuk lé lôn, péng-péng ibi. Bunoe nyang ka lheueh bu, untuk tak deuk laén lom. Hai. Hai dara. Mita lakoe Teungku beuh. Beuh. Hai. Mita lakoe Teungku beuh. Hai tem. Sek-sek gawat hai tem. Ibeuke lé kiban Teungku meujakrong. Peue hana ganteng nyoe. Itanyoe kan, trok hék jinoe, trok bak mita lakoe piléh nyoe kan awak meusarjana kon. Beuna pangkat seng. Tentara pangkat, polisi contoh. Nyak, meunyoe toh teungku-teungku meuseugeujak ngon Honda John sek, ma, teuôh polong. John geujak. Leupah John. Na teuingat na ikheun, ideh ikheun na teuingat na. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang aku cari laki yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir berkincu, yang aku damba wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena kincu, cu, cu, akan segera layu. Mak, na peureulée aneuëk saleh? Dara na peureulée lakoe saleh? Abu na peureulée aneuëk saleh? Meunyoe peureulée, leueng jaroe tabaca doa, mudah-mudahan sigoe beungoh lahé saboh sapo aneuëk saleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وللمعلمين وللمتعلمين وبارك لنا في أبداننا وأطل في أعمارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والعافية على أهل بيتنا وعلى في مكاننا ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين أجمعين. الفاتحة. Neubaca Fatihah sigoe trok sapo, neuniet keu ureuëng syiek. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya sekian yang dapat tuan sampaikan. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, rekan semuanya, dengan berakhirnya dibacakan doa, maka berakhir sudah perjumpaan kita di malam hari ini, yaitu di malam Kamis, bertepatan di 16 Januari 2019. Kami dari tim Radio Mitra FM yang bertempat di Panton Bunot, Kecamatan Tiro, Kabupaten Pidie di malam hari ini. Langsung kita kembali ke studio beberapa kali Sidik dan saya di sini sebagai Mitra FM ada juga ni Taufik ya, dan juga Apa Cut Kairu di malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.